see you again. Good to see you. Are you guys ready to enjoy tonight? Yeah. Second floor, hello. 노래를 틀어주세요. No, no. 창문 너머로 널 대변하네 너에 관한 모든 거 빠짐없이 걸러 매일 너만 원해 You're the one for me, you're the good to be true Yeah, 내 맘속에 담긴 예쁜 건 전부 First love부터 늦게 돼 너만 생각하면 자꾸 머릿속이 하얘져 First love 같이 하고 싶은데 잘못되는 이밤 나도 나와 같을까 오늘도 잘못되는 밤 Yeah, 너도 나와 같을까 You're the one for me, you're too good to be true 내 맘속에 담긴 세상은 전부 너야 사랑이 밤에 First love 봄을 지나가는 건가 이 별상의 삶을 오직 너 있으면 점점 깊어지는 나를 너무 보고 싶은데 왜 모르겠니 First love 밤처럼 웃게 돼 너만 생각하면 자꾸 머릿속이 하얘져 First love 같이 하고 싶은데 잘못되는 이밤 너도 나와 같을까 오늘도 잘못되는 밤 Yeah, 너도 나와 같을까 오늘도 잘못되는 밤 여기서 Is it right that hello in Malaysian is apa kabar? Apa kabar again? Nama saya Chang. Awal semua sudah makan? What did you eat? What did you guys eat? Fish and chips. Sandwich? Nasi lemak. Hmm.
오늘 오랜만에 또 말레이시아에서 공연을 하게 돼서 기쁘고 또 팬콘으로는 처음 온 거니까 기대가 됩니다. 제가 해야 되나? 제 기억에 한 달 반 전에 말레이시아에 왔었는데 I was here a month and a half ago. You guys remember? Don't you forget me? Really? Is that true? I'm so happy to come back. You guys miss me? So much. Really? Is it true? 여기 제가 한 달 반 전에 왔을 때 그래도 무슨 몰 백화점 같은 데서 행사했는데 엄청 많이 계셨었어요. When I came here 1 month and a half ago, I was at KRX Mall and there were a lot of you. Who wasn't there? No, I remember you. Did you guys heard my first album, Entity? Which song do you like most? You and I hands up. You and I hands up. And walking great time hands up. Stay hands up. And where are my hands up? You're the best. Memories. You mean like you like all the songs? Yes. Me too, same as that. 그 다음 곡그 사운드 체크 뭐 할 것 같아요? What do you think will be my next song for the sound check? 이번 NTT 곡들은 이따가 무대에서 멋지게 보여드릴 거예요. I want to show you my entity songs later on the stage. With lining and with clothes. 그래서 다음 사운드 체크할 곡은 그거 해보고 싶었어요. You know,
Rather serious than a good day to be a dog. 너무 You 귀여워. know that song? Do you know what the title of that song? Jealousy? Alright, let's go. 누굴 보고 있는 거야 내가 지금 여기 눈앞에 서 있는데 날 너무 기다리게 만들지 마 웃고 있을 거라 생각하지 마 많은 것은 바라지 않아 그저 사랑의 눈빛이 필요할 뿐이야 나의 마음 전하려 해도 너의 눈동자는 다른 말을 하고 있잖아 서로를 잘 안다고 느꼈었지 그래서 사랑이라 생각했어 너무 멀지 않은 곳에 있어줘 언젠간 너는 내게 말할 거야 사랑한다고 이거 편곡한 거 알아요, 여러분? Do you know that I remake this song? Which version do you like more? Original one or this one? Me too. Can you teach me I love you in Malaysian? One more time, please. Sayang. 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 다음 곡도 이렇게 해봤고 이따가 저는 조금 더 멋있게 하고 돌아오도록 하겠습니다. That will all for the sound check, and I will be grateful to see you later. Thank you very much. 조금만 기다려주세요, 여러분. Please hold for a while, guys. Oh, you guys all understand my Korean. 저는 조금 이따가 돌아올게요. 조금만 있어요, 여러분. I'll be back soon, guys. Please wait for a while. 이따 봐. See you